яшавги бан, зодир бусен гьабила. Щумил кӀаранги росун, гьумер кверал чурила, гъотӀол тӀанхалги ретӀун, нилъеего паж бала. Дица дуе гӀурччин хер гӀурдада тӀад тӀамила, тӀугьдузул шаршавги бан, зодир бусен гьабила. Щумил кӀаранги росун, гьумер кверал чурила, гъотӀол тӀанхалги ретӀун, нилъеего паж бала. Молодцы, молодцы! Къадал рихани мина, чӀваданалде сверула, къадал рихани мина, чӀваданалде сверула, чӀунтун буго дир авал, гьудулас рехун тараб, чӀунтун буго дир авал, гьудулас рехун тараб. Чани эмегӀергиде, цӀулуе роржигиде, цӀа бараб рокьи дуца, цӀурул гъансиниб лъоге. ТӀаса квер босанщинаб басралъула турула, тӀаса квер босанщинаб басралъула турула, гӀалхуде сверун буго дургун бикьараб рокьи, гӀалхуде сверун буго дургун бикьараб рокьи. Чани эмегӀергиде, цӀулуе роржигиде, цӀа бараб рокьи дуца, цӀурул гъансиниб лъоге. ЧӀвадан бугелъуб мина, эхетани борхула, чӀвадан бугелъуб мина, эхетани борхула, дуца ячани дунги чидае кӀудулъила, дуца ячани дунги чидае кӀудулъила. Чани эмегӀергиде, цӀулуе роржигиде, цӀа бараб рокьи дуца, цӀурул гъансиниб лъоге. На самом деле, поистине, сегодняшний вечер останется надолго в наших сердцах, в нашей памяти. И он был бы, наверное, неполным, если бы я сейчас, в конце нашего сегодняшнего творческого вечера Айшат Ибрагимовой, не предоставил бы слово самой виновнике сегодняшнего торжества. Ваши аплодисменты, Айшат Ибрагимова! Рокьул цӀураб ракӀалда гӀадат малъулеб дица, гӀишкъул цӀадулъги йикӀун намус цӀунараб дица. Мун кӀалъан чучаниги, чорхолъ яхӀ бугеб дир, чалуха йигониги, къадру цӀунулеб дица. Мун гӀагарда вуго гӀишкъуги бахчун, гӀужда речӀчӀулаго гулаги алхун, гуро, рикӀкӀад вуго чӀалгӀенги гьурщун, чӀухӀиялда данде рухӀги гьечӀого. Рохьоб лъалкӀ батараб чан борчӀуларев, чучун йиге дихъе щвезе вачӀинчӀо, векерун бис кквезе чорхолъ жан бугев, лъадай уней дида хадув гӀунтӀичӀо. Хиялазул байдан, хьулазул гьундул, гьале дуниялалда нилъ дандчӀвалеб бакӀ, чӀалгӀеналъул къиса, къасдазул маргьу, къотӀуде щвеялъе дие рес щолеб нух. Асе дунги дир поэзияги кӀодо гьаюн гьаб кочӀол гъансилухъе рачӀарал нужее ракӀ-ракӀалъула баркала. Баркала кьезе бокьун буго дие дир спонсоразе, Гумбеталъул администрациялъул бетӀер АхӀмад Салиховичасе, Кизилюрт шагьаралда бугеб мебельный фирма «Шансалъул» генеральный директор Халипаев Халипа Магомедовичасе, открытое акционерное общество «Черкегестроялъул» генеральный директор МухӀидинов МухӀидине, зам по финансам и экологии Закариев Жалалудин Акаевичасе, радио «Прибоялъе», «ОротӀа» кафе-рестораналъул хазаин Мусае, цинги гьел гурелги цоги дие кумек гьабуразе. Дир кучӀдул ахӀарал гьал берцинал ясазе, гьал гьайбатал гӀолохъабазе, нуж киналго рекӀаралъур рещтӀаги, нужее нух битӀаги, сордо лъикӀ. Дорогая Айшат, пожалуйста, подожди ещё на этой сцене, потому что я хочу ещё пригласить сюда одного человека, замечательного заслуженного человека, который здесь сегодня вместе с нами. Это председатель Гумбетовского районного суда Бакарова Загидат. Может, ещё громче поддержим, а? Хириял магӀарулал. Нижер ГӀайшатги кӀодо гьаюн, гьанире гьалъул творческий вечералде гьаб рохел гӀахьал гьабизе рачӀарал гьалбал. Дица нужеда ракӀ-ракӀалъго баркала кьола нужее, щибаб нужер хӀалтӀиги рехун тун, гьай нижер ГӀайшат кӀодо гьаризе рачӀаралъухъ. ГӀайшат, дуеги гьарула дица рохел, халатаб гӀумру, дурго унго-унго творчествоялъул тӀогьи жегиги цӀикӀкӀун яхине тавфикъ. Дуда гурони кӀвечӀо МахӀмудица ясазде, руччабазде абулеб рагӀи бихьиназде абизе. ТалихӀ кьеги, васаздасан йохайги, кидаго гьадинаб рохел камугеги. Баркала. Загьида, дуеги баркала дунги кӀодо гьаюн, Гумбет районалдаса бахъарай гьание ячӀаралъухъ. Сегодняшний концерт был организован при поддержке радиостанции «Прибой», канала ТНТ Махачкала и при вашей личной поддержке. Айшат Ибрагимова, мы с вами прощаемся. До новых встреч. Ваши аплодисменты. Счастливо!